Dobrodošli u Suboticu, drugi najveći grad u Vojvodini, jednoj od najlepših nizija Evrope. Dobrodošli u grad nasmejanih ljudi, spremnih da vam uz osmeh odgovore na svako vaše pitanje, da vas sa osmehom usluže i sa ponosnim osmehom pokažu subotičku arhitekturu. Na osmeh se osmehom uzvraća. Subotičani se ne stide svog osmeha, niti ga kriju, već ga s ponosom svima pružaju, jer u Subotici osmeh nastaje. Dobrodošli u Nordent, fabriku osmeha. Stomatološki centar Nordent nastao je kao odraz potrebe da se građanima ponudi savremena, kvalitetna, brza i efikasna stomatološka usluga. Rezultat ovakve želje i vizije predstavlja stomatološki centar u Subotici, opremljen sa 3 ordinacije projektovane prema najsavremenijim tehničkim i tehnološkim dostignućima sadašnjice i savremenim digitalnim dijagnostičkim centrom. Kompletan tim Nordenta posvećen je maksimalnom zadovoljenju svih potreba pacijenata, koji od sada celokupan postupak, prijem, kontrolni pregled, dijagnostiku i tretman mogu dobiti na jednom mestu uz mogućnost planiranja načina i tempa ostvarenja. Preventiva je pola zdravlja, a u slučaju stomatologije polovina lepog osmeha. Naša usluga u estetskoj stomatologiji daje prioritet izgledu vaših zuba, usta i lica uz maksimalnu pažnju i preciznost. U Nordentu vas očekuju sa odgovarajućim protetskim radovima po najsavremenijoj tehnologiji. Implanti su izrađeni od titanijuma, što znači da su potpuno neškodljivi za vaš organizam, a u Nordentu vas očekuju sa svetski poznatim brendovima iz ove oblasti. U službi pravilnog razvoja zubno-mišićnog kompleksa i uspešne protetske rehabilitacije, u Nordentu vas očekuje najsavremenija oralna hirurgija. Nordentovi instrumenti omogućavaju i panoramsko snimanje uz preciznu dijagnostiku. Osim toga, svaki Nordentov pacijent je zaštićen od zračenja. Nordent je lider dentalnog turizma u Srbiji, jer se u okviru centra nalazi Best Western Hotel Gloria Lux, hotel sa 4 zvezdice, restoranom, barom, modernim spa centrom, koji će vaš boravak učiniti lepšim i prijatnijim. Stojimo vam na raspolaganju kako bi vaš novi osmeh razmenili sa uvek nasmejanim Subotičanima. Mi smo Nordent. Mi pravimo osmehe.